Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Ikhwatal Islam a'azzani Allah wa iyyakum. Mari kita mulai pengajian kita. Kita akan bahas insyaallah tentang kefarduan wudu yang diikhtilafkan oleh para ulama. Maka pengarang rahimahullah beliau mengatakan an-naw'u tsani faraidul wudu'il mukhtalaf fiha. Yang kedua adalah tentang kefarduan wudu yang diikhtilafkan oleh para ulama. Awalan an-niyah. Yang pertama adalah niat. Niat ini kefarduan wudu yang para ulama berselisih pendapat pada masalahnya. Maka pengarang rahimahullah beliau mengatakan yang disebut dengan niat secara syara' adalah an yanwiyal mutatahhir ada al-fardhi aw raf'a hukmil hadath aw istibahata ma tajibu taharatu lah. Seseorang yang berwudu berniat melaksanakan kefarduan wudu atau mengangkat hukum hadas atau memperbolehkan sesuatu yang wajib bertaharah baginya. Bagaimana contohnya? Maka pengarang rahimahullah beliau mengatakan ka'an yaqulul mutawaddi nawaitu faraidul wudu'i. Seperti orang yang berwudu mengatakan aku niat kefarduan berwudu. Au yaqula man dama hadathu kamustahadatin wa salisibal awri. Atau orang yang hadasnya terus-menerus keluar, dia mengucapkan di hatinya seperti orang yang istihadah, orang yang salisul baul, yang air seninya terus-menerus keluar, atau orang yang salisul rih, orang yang angin terus-menerus keluar dari bagian duburnya. Contohnya dia niat di hatinya nawaitu istibahata fardhis shalah, aku niat memperbolehkan kefarduan salat. Atau niatnya aku niat tawaf, atau aku niat untuk memperbolehkan memegang Al-Quran. Ini semua merupakan rangkaian niat yang seluruhnya adalah diberikan contoh oleh para ulama. Nah, sekarang bagaimana hukum niatnya? Maka pengarang rahimahullah beliau mengatakan wa qad ikhtalafal fuqaha'u fi ishtiratin niyyati lit-taharati. Sungguh telah berselisih pendapat para ulama mengenai pensyaratan daripada niat untuk orang yang berwudu. Yang pertama, faqala al-Hanafiyah, berkata ulama dalam madhab al-Imam Abu Hanifah rahimahullah, yusannu bil mutawaddi al-bidayah bin niyyah li tahsilit thawab. Disunnahkan bagi orang yang berwudu untuk memulai niat agar mendapatkan pahala dari Allah. Jadi hukumnya sunnah dalam madhab pendapat al-Imam Abu Hanifah niat pada waktu berwudu. Kapan waktunya? Maka pengarang rahimahullah beliau mengatakan wa waqtuha qabla al-istinja liyakuna jami'u fi'lihi qurbatan. Waktu niat dalam madhab al-Imam Abu Hanifah rahimahullah adalah sebelum istinja. Jadi sebelum cebok, pada waktu kita buang air kecil, sebelum cebok itulah waktu niat dalam madhab al-Imam Abu Hanifah. Tujuannya apa? Sebelum istinja baru kita masuk niat di hati kita, liyakuna jami'u fi'lihi qurbah, agar semua kerjaan toharahnya adalah merupakan bentuk ibadah kepada Allah. Yang pertama, hukum niat adalah sunnah dan niat dilakukan sebelum istinja dalam madhab al-Imam Abu Hanifah rahimahullah. Bagaimana kaifiatnya? Wa kaifiyatuha an yanwiya raf'al hadas aw iqamatas salah aw yanbisu al-wudu aw imtithal al-amr. Niatnya niat di hati sunnah dalam madhab al-Imam Abu Hanifah sebelum istinja. Niatnya contohnya aku niat mengangkat hadas, atau aku niat melaksanakan sholat, atau aku niat berwudu, atau aku niat melaksanakan perintah Allah. Di mana tempat niat? Maka pengarang rahimahullah beliau mengatakan wa mahalluhal qalbu, tempat niat adalah di hati dalam madhab al-Imam Abu Hanifah rahimahullah. Fa inna taqabiha liyajma'a bainal fi'l qalbi wal lisani fa huwa mustahab indal masayikh. Jika ada orang yang mengucapkan niat diucapkan niat lisannya,
tujuannya agar dihimpun olehnya antara kerjaan niat di hati dengan lisannya, maka hukumnya mustahab, hukumnya disunnahkan dalam pendapat Al-Imam Abu Hanifah rahimahullah. Jadi demikian, niat tempatnya di hati, dan hukum niat berwudu dalam madhab Al-Imam Abu Hanifah adalah hukumnya sunnah, dan niat waktunya sebelum istinja. Dalilnya mana? Yang diambil oleh ulama dalam madhab Al-Imam Abu Hanifah rahimahullah. Maka pengarang rahimahullah dia mengatakan wastadallu ala ra'ihim bima ya'ti. Para ulama dalam madhab Al-Imam Abu Hanifah rahimahullah mengambil dalil yang pertama, kenapa hukumnya adalah hukumnya sunnah niat, dan niatnya sebelum istinja dalam madhab Al-Imam Abu Hanifah. Yang pertama, adamun nassi 'alaiha fil Quran, tidak ada nas atas niat di dalam Al-Quran. Oleh karena itu Al-Imam Abu Hanifah rahimahullah beliau mengatakan niat adalah hukumnya sunnah. Kenapa demikian? Inna ayatul wudu lam ta'mur illa bi ghaslil a'dha'i tsalatsah wal masah birras. Sesungguhnya ayat yang memerintahkan berwudu hanya memerintahkan membasuh 3 anggota, wajah, kemudian tangan, kemudian kaki, dan memerintahkan menyapu kepala, dan tidak ada perintah untuk niat. Makanya dalam madhab Al-Imam Abu Hanifah rahimahullah, niat di hati adalah hukumnya sunnah dan sebelum istinja. Yang kedua, pengarang rahimahullah dia mengatakan, kenapa sampai Al-Imam Abu Hanifah rahimahullah mengatakan niat wudu di hati hukumnya sunnah? Adamun nassi 'alaiha fi sunnati lam yu'allimhan nabiyyu sallallahu alaihi wasallam bil arabi ma'a jahlihi. Dikarenakan yang kedua, tidak ada nas dalam hadis dalam madhab Al-Imam Abu Hanifah niat di hati hukumnya sunnah. Yang kedua alasannya, tidak ada nas dalam hadis, dikarenakan Rasulullah SAW tidak pernah mengajarkan kepada orang-orang Arab gunung pada masalah niat ini. Kemudian pengarang rahimahullah beliau mengatakan yang ketiga, dalilnya mana? Yang diambil oleh Al-Imam Abu Hanifah rahimahullah, al-qiyasu ala sa'iri anwa'it taharah wa ghairiha, mengkias atas macam toharah yang lainnya, dikias wudu ini dengan toharah yang lainnya. Kenapa demikian? Rinciannya bagaimana? Innal wudu'a taharatun bima'in fala tushtaratu lahan niyyah ka izalatin najasah. Sesungguhnya wudu adalah toharah menggunakan air, maka tidak menjadi syarat niat, sama seperti menghilangkan najis. Baju kita kena najis, maka tidak perlu niat untuk menghilangkan najis. Dalam madhab Al-Imam Abu Hanifah demikian, tidak perlu niat apabila ada orang yang berwudu. Jadi niat di hati hukumnya hanya sebatas sunnah saja dalam madhab Al-Imam Abu Hanifah rahimahullah. Kemudian pengarang rahimahullah beliau mengatakan, selain daripada Al-Imam Abu Hanifah, yaitu Al-Imam Malik, Al-Imam Asy-Syafi'i, Al-Imam Ahmad bin Hanbal rahimahullah, semua mengatakan wa qala jumhurul fuqaha ghairil Hanafiyah an-niyyah fardun fil wudu. Niat hukumnya fardu pada masalah wudu. Jadi niat hukumnya fardu dalam pendapat jumhur ulama. Jumhur tadi selain dari Al-Imam Abu Hanifah, yaitu Al-Imam Malik, Al-Imam Asy-Syafi'i, dan Al-Imam Ahmad bin Hanbal radhiyallahu anhum. Bagaimana pendapat jumhur? Niat hukumnya fardu pada masalah wudu. Tujuannya apa? Litahqiqil ibadah atau qasdil qurba lillahi azza wa jalla, agar mewujudkan ibadah atau niat ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka pengarang rahimahullah beliau mengatakan, jumhur berpendapat fala tasihhus shalah bil wudu li ghairil ibadah, maka tidak sah salat tanpa berwudu selain untuk ibadah. Contohnya seperti apa? Kal akli wa syurbi wa naumi wa nahwi dzalik, seperti makan, minum, tidur dan sebagainya. Maka tidak sah pada masalah wudu tanpa ada niat di hati. Oleh karena itu jumhur ulama berpendapat niat itu hukumnya wajib dalam hati. Dalilnya mana? Yang diambil oleh jumhur ulama, maka pengarang rahimahullah beliau mengatakan yang pertama adalah as-sunnah
Hadis Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, qauluhu sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sabda Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa. Uraiannya bagaimana? Innal a'malal mu'tadda biha syar'an takunu binniyah. Sesungguhnya segala macam perbuatan amal ibadah dihukumkan wajib menggunakan niat secara syarak. Wal wudu' amal fala yujadu syar'an illa binniyah. Dan wudu merupakan satu bentuk amal ibadah kepada Allah, oleh karena itu tidak sah hukumnya apabila tanpa ada niat pada masalah wudu. Jumhur berpendapat demikian dikarenakan ada dalil dari sunnah Nabi Muhammad SAW. Hadisnya tadi, innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa. Yang kedua, pengarang rahimahullah beliau mengatakan, kenapa niat hukumnya wajib di dalam hati? Tahqiqul ikhlas fil ibadah, untuk mewujudkan ikhlas dalam beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala mesti niat. Untuk mewujudkan kalimat ikhlas dalam ibadah kepada Allah mesti niat. Dalilnya mana? Liqaulihi ta'ala, Allah berfirman, wa ma umiru illa liya'budullah mukhlishina lahuddin. Dan tidaklah mereka diperintahkan oleh Allah kecuali menyembah Allah dalam keadaan ikhlas. Wal wudu ibadah ma'murun biha, dan wudu merupakan satu bentuk ibadah yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Li'annal ikhlas amalul qalbi wa huwa niyyah. Ikhlas kerjaan hati yaitu niat. Oleh karena itu pendapat jumhur ulama, niat wudu di hati adalah hukumnya wajib bukan sunnah. Yang ketiga, pengarang rahimahullah beliau mengatakan adalah al-qiyasu, qiyas. Tushtaratu niyyah fil wudu kama tushtaratu fis shalah. Niat menjadi syarat pada masalah wudu sama seperti pada masalah salat. Salat wajib niat di hati, wudu pun sama. Wudu pun ibadah dan wajib niatnya ada dalam hati. Ini pendapat jumhur ulama yang ketiga yang dikemukakan oleh pengarang rahimahullah. Kemudian yang berikutnya, ikhwatal Islam a'azzanillahu wa iyyakum. Maka pengarang rahimahullah beliau mengatakan, bagaimana tujuan niat tersebut? Apa tujuannya? Maka pengarang rahimahullah beliau mengatakan, al-maqsud biha tamyizul ibadah anil adah, adalah membedakan ibadah dengan kebiasaan. Duduk di masjid, duduknya kebiasaan. Apabila ada orang yang duduk di masjid tidak niat di hatinya, nawaitul i'tikafa fi hadzal masjid ma dumtu fi, maka duduknya hanya duduk biasa saja, tidak ada pahala dari Allah Subhanahu wa taala. Tapi apabila ada orang yang duduk di masjid kemudian dia niat di hatinya, nawaitul i'tikafa fi hadzal masjid ma dumtu fi lillahi taala, maka duduk di masjidnya ada pahala dari Allah. Inilah yang merupakan tujuan daripada niat, yaitu tamyizul ibadah anil adah, membedakan ibadat daripada adat. Kemudian pengarang rahimahullah beliau mengatakan yang berikutnya, di mana tempat niat? Pengarang rahimahullah beliau mengatakan mahalluha al-qalbu, niat tempatnya adalah di hati. Maka faman ya'taqada biqalbi ajza'hu wa illam yatalaffaz bilisanihi. Ada orang yang sudah niat di hatinya, maka hukum ibadahnya sah. Sudah wudu kemudian niat di hatinya, maka hukum wudunya dihukumkan sah. Sekalipun ini orang tidak mengucapkan niatnya, tidak diucapkan niatnya, tidak mengucapkan di lisannya dengan kalimat nawaitu fardal wudu, hanya hatinya dia masuk di hatinya, hatinya berkata dengan kalimat tadi nawaitu fardal wudu'i, maka dihukumkan wudunya adalah sah, karena niat tempatnya bukan di lisan tetapi niat tempatnya adalah di hati. Yang berikutnya pengarang rahimahullah beliau mengatakan bagaimana sifat niat tersebut? Sifatuha an yaqsida bi taharati istibahata syai' ayustabahu illa biha qas-salah wat tawaf wa basil mushaf wa yanwi raf'al hadatsil asghar aw man al mutarattib 'ala al a'dha ay anna sifat niyyah
an yanwi raf'al hadas awit taharatah minal hadas. Bagaimana sifat niat? Seseorang dia niat di hatinya, contohnya aku niat memperbolehkan kefarduan salat, atau niatnya aku niat memperbolehkan kefarduan tawaf, atau niatnya aku niat memperbolehkan memegang Al-Quran, atau niatnya aku niat mengangkat hadas kecil. Itulah niat yang merupakan masyru', yang disyariatkan, yang di semuanya para ulama mengatakan dalam kitab para ulama. Kemudian pengarang rahimahullah beliau mengatakan, bagaimana kalau seandainya ada orang yang memang dia itu berwudu, kemudian niatnya niat membaca Quran, niatnya untuk zikir, niatnya untuk azan, atau niatnya untuk ta'lim, atau niatnya untuk belajar. Bagaimana hukumnya? Maka pengarang rahimahullah beliau mengatakan, wa inna wal mutawaddi'u biwudu'ihi ma tusannu lahu at-taharah. Dan jika ada orang yang berwudu, niatnya niat yang disunnahkan berwudu baginya, contohnya aku niat berwudu untuk membaca Al-Quran, atau ada orang yang niatnya aku niat berwudu untuk berzikir, atau ada orang yang niatnya aku niat berwudu untuk azan, atau niat berwudu untuk duduk di masjid, atau untuk ta'lim, atau untuk belajar agama. Ini bagaimana hukum hadasnya? Irtafa'a hadatsuhu wa lahu an yusalliya ma syaa indal Hanabilah. Terangkat hadasnya dan baginya boleh melakukan solat yang dia inginkan, boleh yang fardu, boleh yang sunnah. Menurut siapa? Indal Hanabilah, menurut ulama dalam madhab al-Imam Ahmad bin Hanbal radhiyallahu anhu. Diperbolehkan dalam madhab al-Imam Ahmad apabila ada orang yang niat di hatinya aku niat membaca Quran pada waktu berwudu, atau niat adzan, atau aku niat ingin duduk di masjid, diperbolehkan melakukan solat fardu atau yang sunnah dalam madhab al-Imam Ahmad bin Hanbal rahimahullah. Yang kedua, pengarang rahimahullah beliau mengatakan, wala yujzi'uhu lis-shalah indal malikiyah min ghairi an yanwiya raf'al hadas. Tidak sah seseorang itu untuk melakukan salat dalam madhab al-Imam Malik selain niatnya hanya aku niat mengangkat hadas. Jadi apabila ada orang yang niatnya tadi aku niat membaca Quran, atau aku niat membaca zikir, atau aku niat azan, atau aku niat duduk di masjid, maka dalam madhab Imam Malik rahimahullah orang tersebut tidak diperbolehkan untuk melakukan sholat baik yang sunnah atau yang fardu. Yang diperbolehkan adalah niatnya aku niat mengangkat hadas. Yang ketiga, pengarang rahimahullah beliau mengatakan, kama la yujzi'uhu fil asah inda Syafi'iyah, pun sama dalam madhab al-Imam Asy-Syafi'i rahimahullah, beliau mengatakan tidak sah melakukan salat yang fardu atau yang sunnah bagi orang yang niatnya tadi niatnya aku niat membaca Quran, berzikir, atau yang lain sebagainya. Inilah semua keterangan daripada ulama mengenai masalah niat di hati dan mengenai sifat niat yang diucapkan dalam hati kita. Kemudian ikhwatal Islam azan ya Allah wa iyyakum, kapan waktu niat tersebut? Maka pengarang rahimahullah beliau mengatakan, yang pertama qal Hanafiyah, berkata ulama dalam madhab al-Imam Abu Hanifah rahimahullah, waqtuha qabla al-istinja, waktu niat sebelum istinja. Jadi niat hukumnya sunnah dalam madhab al-Imam Abu Hanifah, dan niat waktunya sebelum istinja. Jadi sebelum istinja sudah niat di hati. Yang kedua adalah waqal Hanabilah, berkata ulama dalam madhab al-Imam Ahmad rahimahullah, waktuha inda awwali wajibin wa hiya tasmiyah fil wudu, waktunya ketika pertama kali yang wajib yaitu mengucapkan bismillah pada masalah wudu. Pas kita membasuh tangan, mencuci kedua tangan kita, membaca bismillah, itulah niat masuk dalam hati kita dalam madhab al-Imam Ahmad bin Hanbal rahimahullah. Yang ketiga, waqala al-Malikiyah, berkata ulama dalam madhab al-Imam Malik rahimahullah, mahalluhal wajah, tempat niat adalah di wajah.
Jadi yang pertama Al-Imam Abu Hanifah niat waktunya sebelum istinja. Yang kedua dalam madhab Al-Imam Ahmad Hanbal niat waktunya pada waktu baca Bismillahirrahmanirrahim. Yang ketiga dalam madhab Imam Malik niat waktunya pada waktu membasuh wajah. Yang keempat pengarang rahimahullah beliau mengatakan waqala Syafi'iyah, berkata ulama dalam madhab Al-Imam Asy-Syafi'i rahimahullah, niat waktunya inda awwali ghasli juz'in al-wajh, ketika membasuh pertama kali bagian dari wajah, pas sampai air wudu di bagian manapun, di bagian atas wajah, di bagian sebelah kanan atau sebelah kiri atau di bagian bawah. Kemudian itu orang niat di hatinya, aku niat mengangkat hadas atau aku niat fardu wudu, maka dihukumkan sah dalam madhab Al-Imam Asy-Syafi'i rahimahullah. Wallahu a'lam bissawab. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Hadanallahu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.